Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Clôture du dialogue politique hier au palais de Kossiam. Majorité et opposition politique burkinabé ont discuté de la question sécuritaire, de la réconciliation nationale et de la révision du code électoral. Sur la sécurité, les acteurs politiques encouragent le gouvernement à poursuivre les efforts. Pour ce qui est de la réconciliation nationale, l'opposition politique demande le retour des exilés comme Blaise Compaoré et Yacouba Isaac Zida et la clémence de la justice pour les personnes faisant l'objet de poursuites. Mais pour la majorité, le tableau vérité, justice et réconciliation doit être le conducteur du processus. En ce qui concerne le code électoral, les acteurs du dialogue politique sont unanimes sur l'option du suffrage universel direct pour les élections locales. Mais il y a désaccord quant à la prise d'effet de la modification. La majorité souhaite une application immédiate dès les municipales de mai 2022, tandis que l'opposition souhaite que le suffrage direct s'applique à partir des municipales de 2027. Aujourd'hui, 29 septembre, dernier mercredi du mois de septembre, et conformément à l'article 87 de la Constitution, l'Assemblée nationale ouvrira dans l'après-midi sa deuxième session ordinaire de l'année 2021. Cette session, dite session budgétaire, sera consacrée à l'adoption du budget de l'État exercice 2022 et à bien d'autres questions importantes de l'heure. Elle a une durée maximum de 90 jours. Hors du Burkina au Mali, retour triomphal du Premier ministre de la Transition. De retour de New York, où il participait à l'Assemblée générale de l'ONU, Choguel Kokalla Maïga a été accueilli par des centaines de personnes à l'aéroport de Bamako. La population est venue en nombre afficher son soutien au discours prononcé par le Premier ministre lors de l'Assemblée générale des Nations Unies. Choguel Kokalla Maïga y dénonçait l'abandon en plein vol de la France concernant la reconfiguration de la force Barkhane pour justifier les pourparlers du pays avec l'entreprise russe Wagner. Le Mali s'assume. Courage à la transition où le peuple vous accompagne, pourrait-on lire sur les pancartes. Nous terminons ce flash par le sport. Les étalons seniors seront en regroupement à partir du 4 octobre prochain à Marrakech pour préparer la double confrontation contre le Djibouti les 8 et 11 octobre dans le cadre des troisième et quatrième journées des éliminatoires de la Coupe du Monde Qatar 2022. Le sélectionneur Kamou Malo a dévoilé hier une liste de 27 joueurs. Bertrand Traoré signe son retour dans l'équipe. Malheureusement, Franck Lassina Traoré, l'un de 27 convoqués, s'est blessé hier lors du match opposant son club ukrainien Shakhtar Donetsk à l'Inter de Milan dans le cadre de la Ligue européenne des champions. Il pourrait être indisponible pour 6 à 7 mois. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le flash en langue nationale mooré. Au revoir. Rũndã arbam sãn-biisd pʋʋsã fãa ne yibeoogo tɩ wakat la woto tɩ dɩkd kɩba koees ne moore n na n pʋɩ ne yã pipi na n wilg la n bala tɩ yẽsg ninga sẽn da kõoge naamã kɩɩsdbã sʋk woto ne naamã rãmb sʋkã bãng tɩ t'a lebg n paga kulms zaam daarã deel b sõsgã pʋga b goma yõ-koglgã yelle, b goma wʋm taab n bas tɩ loogã yelle, b leb n goma vʋta n na kẽnd remsg yelle sẽn kẽnd ne yõ-koglgã wɛɛngẽ politika rãmba tɩ b gada taab nus bala n kẽng goonẽ tɩ b kell n kẽng taoore b maoorã pʋgẽ sẽn kẽnd ne wʋm taab n bas tɩ loogã zĩigẽ naam kɩɩsdba bãmb kosame tɩ b gese tɩ neb nins sẽn zoe n yib tẽngã politika sababa wa b lɛ Compaoré Yacouba Isaac Zida b lebg n gese tɩ b rãmb paam n lebg n wa ba yira wotone b kosame tɩ justice lagm yolse sẽn tar b zu-loeese ne sari wã sẽn ket n kẽed ne yel-kãens wɛɛngẽ wã kʋʋngã rãmb me bãmb me wilg n bala tɩ sora a sõm n yɩa tɩrga sɩda pipi wotone tɩ sari pʋgle tɩ zems taab n wʋm taab n bas tɩ loogã yaa wall n pʋgle n kẽnd ne vʋta na kẽndã remsg wɛɛngẽ wã b fãa sak n bala tɩ b rem vʋta na kẽndre la b wilg n bala tɩ yãk mengrã b rata n bala t'a tõoge n yɩ tɩrg tɩrg wotone dɩl ya wotone tɩ b wʋm taab tɩ b fãa rata botone tɩ nebã na n yãkd mengrã pa leb n ya conseil rãmba n na n yãkd mengrã ye la bũmb ning sẽn wa n pa wʋm taab wotone tɩ b pa yɩ gãneg no-gã yẽnga yaa tɩ kʋʋngã rãmba bãmb data n meng tɩ b zoe n gese tɩ vote nins b sẽn wat wotone 2022 wa yʋʋm ra tɩ wilg tɩ vẽer yʋʋmda wotone tɩ yaa vote n yãk me dãmba la conseil rãmbã b zoe n sɩng rẽnda kɩɩsdbã bãmb n date tɩ b gũ 2027 a yʋʋmde n yaool n sɩngẽ. Rũndã septembre kiuga rasem pisi la wai wotone wã bãng tɩ n rɩ t'a yaa yaoolem kiuga pʋg wotone arb dɩl yaa arb kãngã n baasd septembre kiug wotone arb delle wa tẽngã tẽn-kugrã na yak n 21 yaa sẽn gãneg to-to wã député rãmba wotone wã ad b na n paka tigsga yaa b yʋʋmda yiib n soab tigsg wotone b sẽn na n zĩnda pʋgẽ dɩl b na n dɩka rasem pis wai tõre pʋgẽ beene b na n goma vẽer yʋʋmda moẽn yelle la yɛla taaba sẽn kell ne tẽngã yɛl wotone na maneg wɛɛngẽ. Mali tẽng wã d na n wilg lame tɩ beene ad premier ministre Choguel Maïga nin-kãngã sẽn lebg n tɩɩms b ba yira wotone wã ad yaa zãma sablga n yɩ n na n tɩ reeg b zaam n daara wotone bɩ bãng tɩ b yɩɩme n kilsi. Mali tẽngã premier ministre Choguel Maïga wotone wilg tɩ neda wotone a sẽn kẽng tigs kãseng ninga sẽn zĩnd États-Unis wã ad b pa tɩ vol b goama tɩ b tɩ gomame n zẽk b zugu la b zẽk Mali tẽngã zugu dɩ la b pẽgb lame b reegb la ne wɩɩse n pee bard wotone a sɩlg yiri n na n wilg b ba tɩ b sũur nooma neba. D sẽn tõe n tẽege yaa tɩ Mali tẽngã premier ministre woto Choguel Maïga bãmb da wilgame tigsgã pʋgba la tɩ Frãns rãmb basa bãmba Mali tẽng rãmba wakat ninga b sẽn tar b sõngrã tʋʋmde. B wilgame tɩ b booga sodaasã sõngra tɩ wilg tɩ force Barkhane la nebã sõngre tɩ bala bãmb yẽsda ne Russie tẽng wotone société Wagner n dat sõngre delle na n yãame tɩ Mali tẽngã koam yẽ zaame b sẽn sig yi woto a sɩlg yiri n na n deega Choguel Maïga wã ad b gʋlame n zẽgse tɩ sã n ges beene b kengda transition rãmb pelse tɩ b kẽng taoore bãmb be poore b na n yãgb la wĩndg la yʋngo tɩ b tõog n zã tẽngã tɩ yɩ sõma. Yẽ wɩsgr kibare sẽn kẽ ne wags taab woto n tõog n paam kẽng Coupe du monde na bãng tɩ Burkina Faso étalon bal tõodbã b bal karen-sãmba Kamou Malo bãmb sega kiba kɩtbã zaame n na n kõ vẽenem bala b wilgame bal tõodb ninsba bãmb sẽn bool tɩ b na n teege ne Djibouti n kẽng la b lebge b sẽn boond tɩ match aller retour dɩl yaa bal tõodb bãmb 69 bɩ bãng tɩ so-kãngã Bertrand Traoré bãmb na n naagame n tõ a Kamou Malo bãmb wilgame ba tɩ bãmb sogl n saame sẽn na n yɩ na n yɩ rɩllame tɩ bãmb moe Djibouti n kẽngẽ la b lebg wotone b wilgame tɩ balla wotone tɩ taabame a togame n yɩ octobre kiuga rasmã niine a rasem piila yembr wotone Marrakech la bũn ning sẽn wa n tɩ sãame neb nins sẽn nong balla sũy wotone wã yaa tɩ bal tõoda yembre n pogl wotone étalon bal tõod kãsengã yembr wotone n pogl zaam n daara yaa Frank Lassina Traoré b ra be bal tõob zugu ne club wotone dɩl yaa wakat kãngã la b kell n pogre ball reem lengã zugu wotone b gomda b mengã tɩ b sãn pogdã a tɩbsgã yaa bũmb sẽn tõe n t'a kiuga yoobe n tar n debda yopoe sã n yaool n na n yɩ wotone neda pa na n tõog n tão Coupe d'Afrique des Nations 2022 wa Cameroun soolmẽ wã ye kiba yẽnda bed nusẽ la woto d pʋʋsɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ.